Nah, jangan ngutang lagi, sekali ni bayar, kontan, eh. Iyo, nah. Bibik ngapo, Bik? Bengong bae dari tadi. Kapan sudah makan? Sudah. Ya sudah, cuci piring ni. Oh, mantep ke bae. Oh. Sudah, Bibik. Sudah, eh? Iyo, payu kau cek. Utang apo mayar tak? Setor apo dio? Nah, setoran biaso. Warung sini belum, kalu yang lain sudah kalu. Sini bayar. Yang namonyo bayar di sini ni samo preman, bukan samo budak kecik cak kau ni. Nah, nak besak, nak kecik, baseng. Aku ni biso ubak aku, tau dak? Siapo ubak kau? Nah, dak tau dengan ubak aku. Siapo ubak kau? Daus Nago. Oh, kau ni anak Daus Nago, eh? Preman Hawa Nago itu. Preman Sunti Nago, nah. 2000 bae, eh? 2000 bae. Belum dapat pelanggan hari ni. 2000, biaso 2000. Warung kecik ni ni. Kalu warung besak, iyo, 5000. Ai, amen uji ubak aku ini 5000, aku ulangi lagi warung sini, eh. Yo, yo, lagi lah. Awas, eh. Ulangi lagi. Awas lagi, lagi, eh. Susah nian wong mak ini lagi, Dam, yo. Ini kito setor ke di ubak dulu. Yang ini kito simpan dulu. Siapo nyuruh kau? Siapo nyuruh kau? Hah? Setoran. Siapo nyuruh kau minta duit? Siapo nyuruh kau? Hah? Ya udah, ubak aku. Ubak kau siapo? Ubak kau siapo, ubak? Wah, kau siapo? Siapo? Mano pulo, oi, Marian ni? Ah, gila toge ni, nagih lagi dak pacak di pasar ini. Cuma jadi anak preman. Hah? Hah? Setor lah sepi ni. Yai. Apo? Oh, anak kito tu. Nak belanjo aku ni jam berapo? Yai nak makan pulo. Belum masak. Itulah genteng bocor di pojok, belum dibeneri samo Marian. Dak usah bilang-bilang gawe lanang ini. Sana belakang, sana, sana, sana. Hah? Mano nak belanjo depan tu? Ya kagek sana. Tukang sayur lah nunggu. Tengok lipstik, lipstik aku lah habis. Mano cerito ini? Lipstik tu lah dia juga. Dah. Hati lagi pacak. Dah lah, Yai. Pokoknyo kalu dio balik, njuk ke aku duitnyo. Aku belanjo. Masak. Sana dulu, woi. Ah, lah. Ah. Bos gawe lanang. Nah, banyak pokok ni. Apo? Wong itu lah. Duduk, duduk. Siapo itu ke kau? Wong itu lah, Pak. Wong mano? Wong itu lah, ujinyo dia tahu lah, Pak. Kau sama Daus Nago tu. Ubak kau ni preman besak, dak pernah namo nangis-nangis, eh? Eh? Pasang 16, Pasang Simpang Sungkit, Sunan Kogel, ubak kau ni Mataram, Pelaju tahu kan, eh? Nak mati ni, anu itu. Siapo itu? Wong itu dah, dia ngomong tadi. Siapo? Ya tolong ubak kau, aku dah takut dengan ubak kau, Daus Nago tu. Oh, siapo? Siapo? Ya tolong. Siapo dio? Kiai Palan namonyo. Kiai apo? Ubak preman jugo? Kiai Palan. Kiai Palan? Iyo, preman sano no. Oh, salah kau nian, Maria. Jago Kiai Palan, kau embe. Sudah, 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 diam, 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 diam. Diam, diam, diam. Masuk, masuk, masuk.